Om Swastiastu. Titiang Nilorisna Gita Pradnyani saking SDN Blanca. Sane mangkin titiang jagi muacen puisi Bali. Sane memurde waliang jagate asri. Waliang jagate asri oleh Nilorisna Gita Pradnyani. Bidang jagate asri, cari-cari kelinggah, punyan-punyanan, ngeboking jagat, mesuang angin, ngetisin gumi, kedis-kedise, pada girang mesuryak mecande. Yeh tu kade ening tur asri, saning rana yang liang tur seger manah titiang. Nanging sane mangkin sampun ical, cari-cari ke kegentosin antuk beton nyujuh langit. Punyan kayu sampun telas, angin subeng mu panas. Peliat mata ulah nambakin matan ai. Kedis paling kilangan rumah. Lalu ngebrarakan ngepeking jagat. Rika legula nangkep kumine. Sobat manah titiang tan kerasa ngetelangnya peninggalan. Labare pasti kengerana yang bencana. Punika sami ulian jatme saninenten rungu tekening jagat. Titiang nunas waliang jagat titiangi sekadi cuma aingge wantah asa punika puisi saking titiang ngaturang suksema. Om Santi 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 Om.